ini looks-nya bener-bener black on black ya. K10 versi 2 ini hadir dengan sisi frame aluminium dengan bodi ABS. Jadi K10 versi 2 ini tetap menggunakan versi koneksi wireless dan wirednya. Jadi terasanya tuh memang lebih terang backlit-nya dibandingkan kalau kita pakai versi yang pertama guys. Jadi simpelnya Keychron K10 versi 2 ini upgrade ya. Oke, sekarang gue pengen bahas Keychron K4 versi 3. Basically teman-teman, kalau kalian mungkin lihat ya, seri-seri terbaru Keychron ini, ya K4 versi 3 dan K10 versi 2 sebelumnya tadi udah gue bahas, basicnya tuh sebenarnya sama aja. Ya, upgrade-nya itu bener-bener sama guys. Perbedaannya dari segi ukuran, itu referensi kalian lagi ya. Referensi lagi kalian kalau mau layoutnya lebih compact lagi, kalian bisa pilih referensi K4 versi 3 ini. Karena tadi K10 versi 2 itu merupakan layout 100%, kalau ini layoutnya 96%. Kita akan buka dari segi packaging, ini sebenarnya juga sama. Ya, boxnya juga sama, ya dilapisin dengan 2 box seperti ini. Tampilannya pun juga sama, ya. Oke, ini ada warranty card. Coba kita cek ya. Ini aksesorisnya pasti ya. Ada tipe kabel Type-C, ya. Type-C to Type-A, sama ya. Basicnya sama guys. Lalu ada extra keycap. Warnanya juga sama-sama hitam. Dan ini ada penambahan alat ya. Kunci L dan obeng. Lalu ada pulernya. Ini pulernya juga sama, udah 2-in-1. Sama kayak tadi Keychron K10 versi 2. Oke, ini udah kosong. Kita sekarang lanjut ke keyboardnya. Oke, sekarang kita buka keyboard K4 versi 3. Oke, ini ada manual booknya ya. Ketindihan ternyata. Oke, inilah dia penampakan dari Keychron K4 versi 3-nya guys. Ya, basically sama ya. Bener-bener sama kayak Keychron K10 versi 2. So, jadi kalian tinggal menyesuaikan referensi layoutnya aja ya. Kalau kalian lebih suka layout lebar tapi terlihatnya itu lebih compact ya, kalian mungkin bisa ambil K4 versi 3 ini ya. Untuk upgrade-nya sendiri itu kalau gue lihat dari webnya, switch-nya menggunakan tipe Keychron Super juga dengan 3 varian, ada red, brown, sama banana. Kemudian dia ada upgrade dampener guys. Untuk dampenernya coba kita cek ya. Dia ada sound absorbing foam, ada XPA foam plus pad film, ada IPDM foam, dan ada pad film juga di bawah IPDM. Ini artinya bener-bener sama guys. Ya, bener-bener sama. Kita coba lihat lagi dulu. Untuk keycapnya, dia juga sama tipe yang double shot PBT, tapi dia tipe shine through. Oke, itu merupakan upgrade ya guys, karena seri K4 versi 3 maupun K10 versi 2 ini upgrade dibandingkan versi sebelumnya yang menggunakan tipe bahan ABS dari keycapnya. Gue lupa bilang tadi ya. Kedua seri yang udah gue jelaskan ini tipenya hot swap ya. Jadi kalian nggak perlu khawatir untuk penggantian switch. Karena juga tadi di dalam box itu udah tersedia aksesoris puller. Oke, kita dekatkan aja ya. Secara simpelnya seperti ini looks-nya. Intinya kalau kalian di sini yang lagi pengen cari keyboard mechanical dengan versi yang lebih compact tapi butuh numpad. Nah, jawabannya Keychron K4 versi 3. Kenapa gua anjurkan ambil Keychron K4 versi 3 guys? Kalau kalian butuh numpad ya. K4 versi 3 ini dia lebih kompleks. Lu bisa lebih advance penggunaannya karena dia sudah dibekali ada software QMK atau kalian bisa pakai Keychron Launcher, software langsung dari Keychron. Intinya, kalau lu mau lebih advance penggunaannya, bisa ambil Keychron K4 versi 3 dengan tipe layout lebar tapi compact. Coba kita nyalakan RGB-nya ya. Yap, ini sama ya. Kalau dari mata gua guys, ini beneran lebih terang ya. Karena mungkin nuansa warna hitam ini bener-bener ngebuat si RGB-nya itu jadi kelihatan lebih terang guys. Ditambah dia juga tipe yang shine through. Dan juga fontnya besar ini ya. Font dari tiap keycapnya ini kan besar-besar ya. Jadi bener-bener kerasa loh guys. Kalau RGB itu kelihatan terang banget dibandingkan dari versi sebelumnya. Ini apalagi kalau misalkan lampunya dalam keadaan mati guys. Ini lebih terang banget. Oke, mungkin gitu aja kalau K4 versi 3. Gue bakal lanjut lagi dulu ke seri lainnya.
Sekarang kita lanjut ke Keychron K8 versi 2. Ini sama juga ya, upgradean dari versi sebelumnya Keychron K8 versi 1. Kalau kita lihat dari segi packaging box, ini sama kayak tadi yang udah gue jelaskan, K4, K10 ya. Lalu seri ini lebih compact lagi nih. Seri ini layout 80%, jadi untuk kalian di sini para pecinta stainless steel ya, layout TKL, lu bisa pilih Keychron K8 versi 2 ini. Kita sekarang open box deh. Dari segi packaging sama ya. Jadi bakal dengan dua box seperti ini. Ini dia yang ada di dalam box Keychron K8 versi 2. Seperti biasa ada manual book dan buku-buku lainnya. Di sini kita bisa lihat juga ada extra keycap. Lalu ada kabel tipe Type-C to Type-A, sama ya. Oke, ini ada penambahan obeng serta ada alat kunci L dan puller switch. Oke, aksesorisnya sama guys, dan ini kita lihat penampakan dari keyboardnya. Oke guys, ini jadi penampakan dari Keychron K8 versi 2. Sama banget ya. Nah, jadi sebenarnya ini preferensi lagi. Kalau kalian lebih suka layout yang lebih compact dibandingkan K4, K10, lo bisa pilih ini ya, K8 versi 2. Yang mana sudah upgrade juga, ada QMK. Ada software yang bisa lu ulik-ulik. Lu bisa atur makro, lu bisa atur segala macam, merubah fungsi tombolnya jadi apa yang lu mau gitu ya. Ini juga ada kickstand, sebenarnya sama ya guys ya. Looks, penampilan, ya, material ini sama. Dia menggunakan material aluminium frame-nya dengan body case ABS. Oke. Dia juga black on black guys ya. Terdapat juga ada keycap warna merah. Sebenarnya kalau extra keycap juga ada warna hitamnya. Jadi kalau lo ganti jadi black on black. Kita nyalakan RGB-nya. Ini benar-benar lebih compact ya. Kalau tadi lo mungkin lihat ya, ini kan ada mouse nih guys ya. Jadi lebih leluasa lagi ya, area mouse itu jadi lebih leluasa karena secara layout juga ukuran lebih kecil. Kemudian nggak ada yang gue bisa bahas banyak sebenarnya guys, karena seri-seri terbaru ini upgrade-nya itu sama. Kalau kita lihat dari segi dampener pun juga sama ya. K8 versi 2 dia upgrade dampener, ada XPA foam dan PET film, ada sound absorbing foam, kemudian ada EPDM foam dan PET film lagi di bawah EPDM. Software sama, dan ini bener-bener tinggal lu sesuaikan referensi layout yang lu suka aja guys. Sebelumnya sudah punya Keychron K8 yang versi belum QMK. Barangkali kalau kalian ada yang mau upgrade silakan. Menurut gua ya, ini masih oke banget kalau kalian beneran mau upgrade, apalagi kalian tuh pengen lebih advance penggunaannya. Gak hanya untuk pengaturan dari body case-nya aja, lu mungkin kayak biasanya kan mengulik-ulik dari segi switch atau mungkin penggantian keycap. Kayak lu rakit-rakit bodinya, lu sedemikian rupa sesuka lu ya. Nah, gua rasa lu kalau pengen misalkan lebih advance ya ke arah softwarenya, sekarang bisa nih ke K8 versi 2. Jadi ini upgradean yang bener-bener gua bilang sih cukup oke, apalagi untuk kalian di sini para gamer. Para gamer bener-bener jadi dimanjakan guys dengan hadirnya penggunaan software di Keychron K8 versi 2 ini. Jadi lu bisa makro keyboardnya, lu mau nyeting, mau merubah fungsi tombol, mau ganti warna RGB-nya, sesuka hati lu itu bisa sekarang. Jadi lu bisa lebih banyak ulik-ulik lagi lewat softwarenya. Itu aja yang bisa gue bahas dari Keychron K8 versi 2. Terakhir gue bakal bahas Keychron K5 versi 2. Ini penampilannya kayak ngingetin gue sama Keychron K5 Max guys. Wireless Bluetooth dengan tipe kabel. Kabelnya ada di tengah nih. Dan ini koneksi untuk sistemnya dia sama juga, bisa dikoneksikan ke Windows, Android, atau macOS dan juga iOS. Untuk switch-nya ini dia menggunakan switch langsung dari Keychron. Oke, ini terasa jadi lebih eksklusif ya, karena langsung dari brandnya guys. Nah, damper ini udah lengkap, ada latex foam, ada XPA foam. Nah, sekarang lo bisa ulik-ulik juga di softwarenya. Lo bisa pakai QMK atau lo bisa langsung masuk ke Keychron Launcher, itu web langsung dari Keychron. Pengen mencoba beli baru atau upgrade dari versi sebelumnya, menurut gue itu worth it banget untuk kalian coba.